Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Тахана мархи бутт бу вайн, цундела суна дуьхьал ала лууш дерг цхьа хӀума ду. Шу массеран марханаш Дала къобалдойла. ШолгӀа, хӀинца ас чугӀоттина анонс ю, цу анонсах лаьцна цхьа хаттарш нисделла. Сайга хаттарш дича, цундела суна доцца цу балхах лаьцна, цу анонсах лаьцна а хӀума дийца лаара. Тахана вай хьал дийца ца дезаш, чӀогӀа дика хьал дац вай махкахь. ТӀаккха махкара арабевлла дукха вай бусалба вежарий, йижарий бу, Европехь а бу, кхечу бусалба пачхьалкхашкахь а бу. ТӀаккха вай къоман юкъахь дерг а, цунах лаьцна а дуьйцуш. ТӀаккха и ца дийца гӀерташ, сатухуш, и собар кхочуш, хӀинца цӀа а Ӏийна. Цундела хӀара хан тӀекхаьчча, цундела Дала мукъалахь, вай оцу тӀехь болх бийр бу. ХӀора стаг бехке верг, хӀокху хьоле хӀара къам далийнарш, и къам хьийзош берш, шаьш мехкан дай ду бохуш, къоман дай ду бохуш, шаьш къам кӀелхьардаккхина бохуш, шаьш прокурораш ду бохуш, шаьш шайн суд ян йиш ю бохуш, милли валахь. И нах бу. Юха вайна улле а хуьттуш, вай вежарий ду шаьш бохуш, вай накъостий ду шаьш бохуш, лелаш болу нах а бу ас буьйцуш. Уьш шаберш шайн интересаш хьалха а яьхна, дукхахберш шайн гай дуздан гӀерташ а бохкуш нах бу. Цундела сайна хетарг ала а волуш, сайна хуург ала а волуш, дийца шорта хӀума ду, Дала мукъалахь, оцу тӀехь вай болх а бийр бу. ХӀара къамел иштта доцца дан гӀерташ вара со, цундела аьлла цхьа дӀадерзош, цхьа хӀума ду суна ала лууш дерг. Вайна кхин мостагӀий ца оьшу, цхьа боккхий мостагӀий. Вай ваьш ду кхузахь мостагӀий хилла, вайна юкъахь, вай къоман юкъахь дохкуш ду вай. Цхьа берт ца дохуш, Дала иштта вайна охьадиллича, и хӀума схьа ца оьшуш, и барт ца беш, бан йиш йолуш а. Цундела хӀара собар иштта кхачадина. Дала мукъалахь, са а тоьхна, жимма са а тоьхна, оцу тӀехь вай болх бийр бу. Шайн хаттар далахь, хӀокху видео бухахь аша хаттар дича, со Дала мукъалахь, хӀора хаттарна жоп луш хӀума дан хьожур ву, Дала мукъалахь. АллахӀ реза хуьлда массарна, юха а боху, марханаш Дала къобалдойла. Дела реза хуьлда массарна. Ӏадика йойла.